Hi cha hi, hi chi hi, na koi, na koi ying di hi lo. Na thiem va. Bom thak na kisiem lo na chin a man. Na thiem va ka sei dan chu. Ka va ka sei chun bol in som tu na. Khui nan lau ta chu a. Khui hi, khui hi i la, i la tieng le a bom sunga hung koi na. Kisin up ta chu a. Amaw hi a um vang va khu lungmong lo. Hapta khat lang hi pawt dawk. Hi chi pawt dawk gut pau khu. Hi chi khuin gate pa hin a nan chu a. Worker si si pawt dawk suok ke ve ta. Ei vang a khuin ta. A khuin ta la va pawtna de hawl chu. Hi chi pe na khu pawtna de a muai le. Bon va leng mang ta chu. Ei vang a khuin chu lai hi na koi de lai le. Ama pa chu leng dawk ta lo. Leng dawk loin worker si si a khuin a pawt dawk lo pha na chu. Hung leng lut ki ve. Hung leng lut ki ven tin cheng den ta le ta la chu. Na thiem va ka sei dan chu. Khui la, khui la kha lo wa dinga ka ga sei tu chu. A la kha wan vang het mong mong di ta na. Chi chu hin tin, chi khuin gate pa hi poi a, poi maw. Ka mang chai tai tia, nama dal, nama pai yong lo ding. A bom hi pai yong leu chun chi sa ngai kan chi ka dei. Chi te ni hoi chi reng leu. Thleng in ti leu. Ka thlen ni chi. Chi sa, chi kisiem thei, chi siem ha. Ti a ve lum chu, aw, chi, aw. Chu tieng le. Chun maw. Chu tieng le na. Chi khan sei tieng, aw. Chi hi. Min i tia bawl di vam ka hapo. Kihon society in ka bawl dan. Chi hi a nuoia pa hi. Queen Chamber. Queen Chamber, a nuoi pa hi na. Chi Queen Chamber ki tin tin. Hi cha hi bu en sa pau hi. Hi chi hi kila zi lo. A nuoi pa hi. Hi chi a dim na, a dim masanga hi kihon. Na hi cover, a cover ti dia a pawt lo na koi va. Chi a dim tai ka ti tieng chi bo ka koi. A chu ti lo ai le. Dim phat le bo chi na koi lut le. A chu ti lo le. Khui ki ti chu a chung chung, a chung lang lang. A chung lang lang chu. A ti a chu tai na koi vai le. Hung kal lo le chi, chi lai an sa di. A chu ti tin la chi hi Queen Chamber a pa chu mang ta lo va, chi Queen Chamber an mang ta chu. A chu ti la la dim ta. Ne ti va sei dan.